De measte jongeren yn ús provinsje fan 16 en 17 jier drinke noch gewoan alkohol. Ek al mei dat net mear sûnt op 1 jannewaris de wet feroare is. Dat de jeugd gewoan trochdrinkt, docht bliken út sifers fan de Nuchtere Fries, it platfoarm fan gemeenten, plysje en GGD. Je kan er wel nog steeds makkelijk aan komen. Nou, je krijgt wel eens wat van iemand anders. En soms krijg ik wel zelf nog wat mee. Maar het is wel in discotheken wel moeilijker. Maar dan wordt er wel weer meer voorgedronken en zo. Mar ien op 'e sân jongeren seit minder te drinken sûnt it alkoholferbod. Ut de sifers komt it folgjende nei foaren. It keapjen fan alkohol troch jongeren is sa'n 40% minder wurden. Yn 2013 kocht 74% fan jongeren fan 16 jier alkohol. En dat is no sawat 34%. Fan de 17-jierrigen kocht 83% alkohol, no is dat 43%. En dan it drinken fan alkohol. Yn 2013 dronk goed 84% fan de 16-jierrigen, no is dat goed 76%. Fan de jongeren fan 17 jier dronk ferline jier 90%. Yn 2014 drinkt hast noch trijekwart fan de 17-jierrigen alkohol. Nettsjinsteande de strenge kontrôles kin it grutste part fan de jongeren dus noch altyd maklik oan drank komme. We gongen yn Ljouwert de strjitte op en sprutsen in tal jongeren oer har alkoholgebrûk. De meeste jongeren, nou, van ons die willen ook wel lol hebben en zo. Dus Die blijven toch ook wel drinken, nog als is het... Ja, ja, ik wel. Ja, moat der drank by? Nee, het hoeft voor mij niet. Ik kan ook wel zonder. Maar het is wel leuk gewoon. Ja, ik kreeg voor het hier dat ik 16 werd, toen werd de regel naar 18 en toen dacht ik van, kut, sorry. Maar ik ben 2 jaar langer wachten. Toen ik 14 was, kon ik ook wel drank komen. En toen vroeg ik aan mensen van 16. En nu ben ik zelf 16. Dus die mensen die toen van me haalden, zijn nu 18. Het is net zo heel moeilijk, maar in principe kent wel. En als ze wel lastig door, hoe haast het dan? Oh, dan verzinst wat of zo, of mijn idee laat natuurlijk of zo. Zulke dingen. Hellest wel eens wat van een jongere? Soms. Alleen goede vrienden. En wat zeggen die ouders ervan? Oh, mijn ouders, tja, ik weet niet, die doen er heel moeilijk hoor. Algemeen, dus. Die vinden het leuk als drinkt? Nou, dat weet ik in principe net, maar ze weten wel dat ik drink, dus. Ja, net alleen de jongere jeugd krijgt de drank van oudere freun, maar ek fan har heit en mem, sa bliken út de resultaten. Hoe't âlders har opstelle is hiel belangryk, sizze de ûndersikers fan it platfoarm De Nuchtere Fries. Het blijkt ook maar weer uit deze peiling hoe belangrijk het is dat ouders duidelijke regels stellen. Die nieuwe wet helpt hen daarbij. Ouders onderschatten vaak hun eigen invloed, die ze toch wel degelijk hebben, ook bij pubers. En het belang van duidelijke regels die we als overheid moeten stellen, als alcoholverstrekkers, maar zeker ook als ouders, is enorm. In grut part fan de Fryske jeugd ûnder de 18 jier drinkt dus. Mar it soe noch te betiid wêze om te sizzen dat de nije alkoholwetjouwing mislearre is. We weten ook uit ervaringen van eerder, het roken, de alcoholgordel, maar ook ervaringen uit landen om ons heen, uit de Verenigde Staten, dat als je iets wilt doen aan de norm rondom alcohol drinken, dat het stellen van regels en stellen van een leeftijdsgrens veel uitmaakt.